Kreas präsentéiert Smarty, die neue Intelligenzzähler. Ginnet verschieden Sorte vu Gaszähler. Ja, et ginn 2 verschieden Sorte Smarty Gaszähler, die awer op deselwechten technische Standarde baséieren. Je no ärer Strom- a Gasinstallationun gëtt Äre Gaszähler duch een Zähler Matkabel oder oni Kabel ersat, den dann mat ärem neien intelligenten Stromzähler verbonne gëtt. Wéi gëtt mei Gasverbrauch iwwerdroen? Egal ob Äre Gaszähler mat oder oni Kabel funktioniert, Äre Verbrauch gëtt ëmmer op sekuriséiert manéier op Äre Stromzähler a weider bei Ären Energielieferant iwwerdroen. Smarty vu Kreos, Intelligenzzähler fir en einfachen Zugang op Donnéen a Sacheverbrauch an Energieproduktion. Méi Detailer iwwer de Smarty fan der weisem Internet sieht smarty.kreos.net. Gi doch Dir Fan vum Smarty.